Oi, Yot, mangapo di siko? Ndak ado lah, Yen, ko sadang suntuak jo rasonyo. Lai buliah en duduak siko, Yot? Ado ka en kecekan nah. Lai, Yen, duduak lu. Apo yang ka Ain kecekan? Capek bana mantan dek tu dapek pacar mah. Mantan yang mano ko? Siapo yang lah di mantan? Tu ah, Ismi. Tadi En sobok dinyo di jalan samo cowok baru. Cowok baru? Cowoknyo kan awak mah. Hah, tu Ismi tu, ha. Oh, itu abangnyo mungkin main. Tu dak mungkin abang, Yat. Masa iyo mesra kayak tu? Cubolah turuik ka situ tu. Eh, jan lai sagan, wak. Dalamnyo duri manusuak jari, alun ka sapadia hati balu. Takuik Yat samo cowok barunyo tu? Eh, ndak ah. Ambo lah yang ditakuikan, wak. Iyolah, Yat, en pulang lo deh. Elok mah. Yo. Assalamualaikum, sayang. Waalaikumsalam. Sadang manga kini? Lah siap salat? Eh, salatnyo lah siap tu, doa lah siap lo. Eh, hebat sayang mah. Lai badoa nu tadi tu? Lai lah. Doa apo tu, Yang? Semoga urang yang jalan samo cowok barunyo tadi bahagia. Amin. Maksud sayang baa ko? Mi di mano kini? Di rumah. Yakin di rumah? Kok yang mulai ndak picayo samo Mak kini? Tu yang jalan tadi siang di taman tu siapo tu? Ndak Mi tu? Emang tadi di taman juo tu? Oh iyo, Mi kiro eh. Berarti lai ndak salah coliak bang nyo. Bang, siko Mi jalan dulu. Ndak usah. Apo kecek Mi ka Ain tantang hubungan wak ko? Mi ngecek ka Ain kalau awak ko lah putuih, iyo kan? Yang, awak ko kini pacaran lah 2 tahun mah, Yang. Tu? Ndak mungkin lah Mi mamiliah urang yang baru kenal. Ndak ado kato ndak mungkin doh, Mi. Awak iyo lah pacar salamo 2 tahun, tapi Mi labiah mamiliah urang yang baru kenal 1 bulan ko. Ilang raso cinto nan salamo 2 tahun ko dek urang 1 bulan ko. Ndak gitu doh, sayang. Paja ko lah tahu kalau Mi lah punyo pacar mah. Yo, kalau lah selingkuh tu tetap selingkuh. Cubo Mi di posisi abang kini, wak. Apo yang ka Mi lakuan? Andai sajo inyo maagiah Mi pilihan, Mi bakal tetap milih sayang mah. Lah mah, muak bang mah. Bang jan lah gitu. Mi ndak nio putuih dari bang doh. Mi ndak bakal pernah basuo urang yang saelok abang lai doh. Yo, kalau Mi emang ndak nio kahilangan abang, ngapo Mi selingkuh? Bongak. Yo, bisuak basuo yo, Bang. Untuk manyalasaian masalah ko. Ndak usah lah. Introspeksilah diri Mi tu. Baa caro menghargai perasaan urang tu. Ayolah. Tunggu anta lu yo, Bang. Ado yang ka Mi jampuik. Iyolah, jan lamo lah. Indak. Saminum tu lah. Apo minum, Bang? Cappuccino lah, Bang. Ayo. Dah. Iyo, dah. Ado apo? Yang tadi tu pacarnyo, dah? Iyo, dah. Emang ado apo tu? Cantik nampak lah, Wak. Makasih ya, dah. Sayang dah ka pacar dah tu, dah? Namonyo hubungan tu saling sayang, Da. Yo, pokok eh, dijago jo lah, Da. Oke, sip, sip. Yo lah, Da, awak pai dulu. Lah, hati-hati. Siap, Bang. Eh, sayang. Siapo ko? Pacar abang lah. Bukannyo pacar Mi yang tu? Tapi, Bang. Patang Mi mangecek ka abang basuo jo abang kini lah. Tapi nyatonyo apo? Pai jo nyo Mi jo inyo. Lah mah. Da. Iyo, Da. Iyo ko pacar Uda ko. Jago lalok, Uda. Katonyo inyo sayang samo Uda mah. Nyo pernah cucuan inyo. Aja inyo baa caro manghargai parasaan urang muak. Oke, siap, Da. Mi tahu rasonyo mencintai tapi tersakiti, itu lebih dari patah hati. Bang pamit, makasih untuk segalonyo. Sampai hati diak kanduang, mau kua jarak sapadang, sadangnyo tu. Capek bana pacar Yat. Bang, di luar, apa yang kami lakukan? Eh, ndak ulang, Lek. Paja, eh. Emang ni tamen ju. Eh, cantik tu lah. Sayang. Dah.